Kardom don marli. Pini live kevangji athe abangke Karbi Anglong along Karbi content lapen pherangke atum mate media house atum angbong laso kachipho alam ke abang aphi-ong the-ong, aphi-ong ardu-ong asonsi mandetlo. Parnisi pen abangke inut content creator lapen pherangke atum pu kachipho jongjong bonpo amatsi neli ta lamthe kechipi un-edetlo he. Langdun ding asonsi mandetlo. Seta non kethek thulong abangke alam abang aphi-ong arlu-ong, aphi-ong arlu-ong amatsi non abangke ha hem rit anta lethu-et lapu-ansi manthudetlo. Amatsi neli ta mathalo. Lapuson alam ke along abangke dodunjoi mate methang jongjung alam, keme kechok alam thangta ningjedunde pulo tangte chokchedetji pusi neli matha. Amatsi pini abangke neli toklo ajahak Facebook along, neli timeline alongsi neli tok pemesi daksi paklang pulo seta alamthe dothupik amat ketok pulo tangte dingpikji. Anke non along ke la ili ketoktang apot abangke monit atum kelang aning chepaningding un-e. Amatsi la lam abangke arju un-e bonpo amatsi neli live si vangronglo lasi dak. Lapensi neli jasemet neli ning arlo alam, ba neli kematha alam abangke neli ningjedetpo. Lasi lake komatne aphan aning pa-oi nang, komatne aphan neli putot reji puson aphan kalilo, muthe alam abang ingsam, pangsam thekji ma pu aphansi neli kevanglo. Kechengsi alam neli pu angtung abangke, laso alam ke nangkecheng abangke Karbi content ahemphu lo, Hanse Sangho. Hanse Sangho abang, jasemet alangli isi a-video selamlo. Lapen video along alangli kaningje ateng pulo tangte alangliphan Facebook a-messenger along komatne inut banghini apherangke mate a-reporter atum alangli content aphuthak, alangli video aphuthak kopine kaningjedun dokok pusi alangli ahin pen ningduk chepaklanglo, matangte aning kejangje chepaklanglo. Chok hala abangke alangli ning kejangje, ning kangsamse kechepaklang abangke lake ilitum thangta kipudunji mate kaningjedunji athai ke lake avelo. Setame dak kaningjedun meme alam ethe theni abang dokoklo. Nanglitum ta lake arjulongpo. Dak neli alangli kaningje alamsi pu non neli ningjeponpo. Karbi Anglong a-media, de, Karbi Anglong a-media amonit atum aphan ne inut aphan ta respect pipe. Inut aphan ta ne respect pipe pusi pu. Lahai kacharli ko-ansi do ma bima lahai alam ta alangli phurlo. Lapen inut aphan ta respect pipe pu abangke alamthe abangke ledam abang lasonlo ho. La pherangke kedo-an, media kedo-an angbong pen dak bang suri lone, pharo lone, mate ko-an tong do lone, halaso angbong pen ke inut aphan ta alangli ke man pi ingtungtedetlo mate pipedetlo pu abangsi alangli chepaklangdetlo. Anke alamthe kaningje ta ilitum Karbi atum ke nangli neli pu ke chipuvek nang ilitum. Si media atum aphan nangtum pu anta alangli pudetlo. Alamthe abang nangtum pu anta lapu-an alamthe kangtang ta pudetlo. Lasi labangke alangli sita ilitum sita jok sita labang charli nang, ilitum Karbi atum ke anu kaprek aphan ke kur kaprek atum ta doji. Alanglitum aphan abangke ilitum ke nang nang pu abangke pu ne dei he. Si labangke aso alam ta charlipon nangpo. Sita inut aphan ta respect pipe pu abangke lake arju ailo lake. Neli la pherangke mate journalist media house along kedo atum anke anuttin si choklap pu abang neli pupe. Akechokche ta dolo, lapen akechok atum ta dolo. Isi asong along ta anuttin amat heno laple, lapen anuttin amat ke me laple. Lapen isi akhei along ta anuttin ke me laple, lapen anuttin ke heno laple. Labang ilitum ajahak alam ning chibisi me he. Kedamtang Karbi Anglong arlo ilitum Kangthilangso alam kita pholo, halaso ahut ilitum khei isi aphan nangtonphrui ahut ke ilitum ta lasonsi chethakdunlo mati. Inut banghini ajoine kopi apotsi kadokave khei isi aphan nangtonphruilo. Jo lason dodo mati. Lasi non ta dak neli phurdam nangkoklo he. Media matangte pherangke atum angbong pen komatne inut banghini la Hanse sangho aphan chupudundet, chojongdundet ajoine pen alangli kadokave apherangke aphan arsi phrui, pu phrui, man pipe phrui abangke dak abang kelet ke dokoklo. Labangke ilitum alangli sitame labangke chepakengdet sitame pu phrui abangke chokche. Si neli puji pulo he. Lapen mo alangli pen kachepare ning alam abang neli aphi si vanpo, non adunthu alam abang neli pu thungthunglo. Neli kechengsi point abang pu-etlo. Media mate pherangke abutung along kedo-an aphan amutpi man pipe phrui, arsi phrui abangke lake chokche pusi neli pulo. Athe akechok atum ta dokok ke. Akechok atum kosonlo kacharsidun pulo laso alam ke, laso alam dokoklo he. Si neli pudamlang. Media along akechokche atum ta do, labang neli ta ningjepo. Seta akechok atum ta do, lasi paphrangpo. Non akai si ilitum mobile phone, smartphone ke-ot kraichot. Non alom ke school kave, college kave, lapen tovar kave, ason ason abang non alom abangke anuttin masi ot krai apot ilitum theklonglo, chinilo non abangke. Seta ilitum mobile phone lapen laso smartphone ot-e aphrang aphrang komatlo ilitum aphan birta nangpipi ke. Non neli ake-ong pudamdetlo, Thekar tangho, Arleng Daily tangho. Lahai alongsi ilitum ke birta kelonglo mati. Sorkar along, dak council along pipi ma keklang keklangkle, lahai kadokave abirta ta ilitum ke la birta alo alongsi ilitum klanglo. Non pudamlonang, Tipong Hanse mate thihek pen ke Tipi Hanse pu ta chethan thanlo. Alanglitum son son ke Arleng Daily birta alo si toklo, haladak Karbi alam kosonsi ketok nangji ma kelang nangji ma pu ongdung a-Karbi atum ke laso birta alo kelang atum an ke Karbi alamthe kosonsi ketok kelang nangji ma ta dak pen ta kacharli. Inut banghini vet seta kacharli dolo mate ketok kelang ahin, Karbi alam pen ketok kelang ahin ke Karbi akhei aphan jerso vet seta la Arleng Daily, Thekar punon kaprek kaprek abirta alo atum sitame iliphan akerap ke dolo. Thangta kerap avepin pu itum pu un-e dei ke lake. Un-e. Non Tipi Hanse, Tipi Hanse akehai ke non ke abang avedetlo, ha arnam arni ke mantanglo. Seta alangli keklem tekang alam anta ilitum ke man pipe, respect pipe pu abang ilitum ningje un-e dei lake. Lasi, laso alamthe along neli kechengsi puji pu abang ke, la non Ronbir Hanse akehailo, neli chetong longle pinlang. Neliphan jongsi chepare nang, chethan chepare nang pulo tangte neli puji pu abang lahelo ho. Ilitum mo mo seta kadokave aphan pu phrui abang ke ilitum chere nangpo. Ake pupe jasi melo lake. Lapen asap ilitum kachepabihek pen kedo kenangsot. Nelong la-an degree do, neli inut highly educated tangho, lason son son neli la-an kethek, la-an experience, nelong nangkephodunji aphan ke non ningkan kep ingkoi nanglang tangho, lason lahai abang ke neli puji ke kethekser atum, kereser atum ke nehenlo ketheknei. Mate keplang kephi atum ta nehelo keplangnei puke chipupe. Lason ke chipupe. Pen chepabihek pen kedo abang ke akenangsot lam pen la, mate lasi rat ke lasonsi aning kehang. Humility pusi pulo, areng kelok atum ke. Lasi labang ke kaiketa chepon krisi me. La humility mate kachepabihek pen kedo abang ke lake akenangsotlo, mate la chepon krilo pulo tangte nahok le dam seta, monit atum pen aning kangsam abang ke ilitum chodeng longpo. Lalo. Lapen adunthu alam neli pu angtung abang ke, isi hini a media atum non laso Karbi content lapen laso media atum angbong kachepho alam apot hala Karbi Recho along le damrok alam abang. Hala abang ke neli ta ning oicherlo. Atheke lake Recho aphan karjudam ning alam amatsi kali lake. Ko-an ne ilitum along kaprek kaprek alam dolang. Karju dam nangji kenangsot kenangsot alam, aron alam, ilitum jutang alam, pen kaprek kaprek alam dak recho aphan arju damnon. Ronghang rongbong alam, pen hako ko pen kosonsi chari chalon kevang ma lahai phurkimo alam, kadokave lahai arju damnon, lapen non det longri arlo kesung keboi alam lahai hui ta chingki dam tame. Seta non Karbi content lake song keklem abangphu ta kali. Inut content creator jongjong lo. Alangli methang jongjong pen kacheselam a-channel lo. Halaso pen non pu la media atum angbong kachepho alam, laso alam ki ke recho aphan ke pati ponpedet si me ma pu neli ke. Labang chiningrilo. Mo non phit abang ke lapuson jer jer alam abang ke recho aphan abang ke pati ponpedet non pusi neli pherangke atum aphanta neli ahin pen ke chiningrilo. Lalo lapen non kethom alamthe abang ke pini isi a-channel along. Isi a-channel along neli kethek thu long abang neli ning dukpik anlo. Ning duk abang lalo. Hala media atum ta, de, nangtum arju pametha laso alam abang. Karbi Anglong a-media atum ta aning kachepathi mate aning kachepa-oi dam abang dak helo. Kopisi inut banghini apherangke kechokche ajoine le kadokave ave aphan pati phrui ma pusi alanglitum ta ningjelo. Tangte non la Ronbir Hanse akehai pen nanglitum kachepho alamthe abang, laso alam ki aphuthak, kopisi hala Hanse hem akesar mate Ronbir Hanse ahem akesar aphan kopisi kapatip dam nangle. Hala abang neli ning dukdetlo hala abang ke. Nangtum Hanse sangho la Ronbir Hanse sangho pen nangtum kachepho alam ke ladak ansi nangtum angbong ansi la pejut kok nangji pulo. Kopisi ha ahem akesar aphan nangtum karju dam pen rat achatai kevanthu kapatherak ta nangnak. Lapen koson ma puji ho, arju dam bor-i varet, aphu angpong apaso dam pu pressure kipi dam ason mandet. Lasi labang ke neli ahin pen kachechar neli ketheklong abang ke lake chokche chotlo. Non phit abang ke lapuson ahem akesar atum along dam paphlut paphlat abang lason abang ke klemkledetji si me lason abang ke. Arju tame kopine jahak dodo mesen sen alam do mati. Ning karong alam pen, kopine ning chirung meme alam pen, di lason alam abang arju tame seta lapuson lam ki abang ke patip dam nangne pusi neli ahin pen puji. Lalo lapen ongdung atum ningje, ongdung atum ningje, neli chini, lasi la lam nangkarjudun atum sitame karju papleng nang, la karju paplengple pin pen abang ke nangtum neli aphuthak kopisi kematha ma nangtum alamthe chipiri tha. La neli kaningje alam an arju phlir non, laso aphi le nangtum neli aphuthak nangtum pisi matha ma nangningje thunon. Ajahak atum pulo, non alom media mate pherangke atum along ke sorkar army keman atum dolo. Sorkar abe kedun atum dolo. Lasi Bidya Sing Engleng alam ki ahut ta thangta tok un-e, thangta paklang un-e. Asonsi ason son alam along ta tok un-e paklang un-e pu dopiklo pusi la ajahak atum ningjelo. Neli ta chedonlo. Ma la Hanse sangho kipu ta lasonsi pulo. Halaso ahut mane paklang hai abang do ma pu. Jo lason la criticize nangpo lake. Ilitum democratic adet si dolo mati di, ilitum adet along abang ke sorkar aphan chot le ilitum kejongdun nangji kali, ilitum pherangke atum mate media atum kechokche kelele ahut ta ilitum jong nangpo. Matangte neli keklemvek asong along nelitum opposition atum ta kechokche kelele adim jongsi do pulo tangte dak ta jong nangpo. Laso abang ke lake criticism pulo, lake kachelangselet kali lake. Karbi alam pen pudamlo tangte lake kopilo pupo lake. Kechokche kelele adim along abang kachepekeng pusonsi pu nangkok he. Lalo. Lake kenangsotlo lake. Lale avelo tangte lake Nelitum seta, jok atum seta, non kachari bom atum seta, media atum seta, kechokche adim jongsi jongdun abang avelo pulo tangte kaiketa la kechokpik si chitinpo. Lapen neli non ta puji. Media atum angbong, pherangke atum angbong, sorkar army kemantang atum do ajahak atum. Neli ladak pensi pulo, kadokave amat kali, ajahak atum do. Lake neli non rat athengno non ta neli pupo. India adet along ke lake chethang phluplo Godi media pu. Godi media pu ke lake thangta kalilo, lake sorkar army kemandun tang atum. Lake sorkar atum kechokche kelele do seta thangta paklang un-edetlo, kaiketa akeheno le klem seta akemelo paklang unpo. Lapuson atum do. Neli chedon lake. Chedonlo. Lapen kachedon chot kali, neli kedamtang arni an sitame isi hini kethom a media atum lapuson Godi media mate sorkar army keman pen birta kapaklang atum aphan ke neli methang mate kejongdun longveklo. Lake Godi media atumlo lake. Sorkar army kemantang atumlo. Lapen neli det detlo, muthe neli ta inutlo pusi chipulo. Lake kachechar atum, kethekdun long atum an ke lake ningjedunlo, pudunlo. Lapen mepiklo lake. Ningje nangpo. Ilitum kedo adet along ke kedodun joi abangsi chokche. Langdun ding abangsi chokche. Ningje nang. Ilitum ning arlo kopisi kematha ma. Det arlo keme kechok, kechokche alam lahei hui along abangke kaiketa ilitum lamthe chipidun nang. Opinion pusi areng kelok lapen pulo. Ilitum jongjong alamthe chipidun nang. Non het jong neli non pangbar dam alamsi pupo. Non het jong Karbi Anglong Day katalon dolo, Taralangso along. Laso along isi a video nangklang do, hor abong ot tanlo, pine la anam alam pensi chepho. Phokep keso-ong to, phokep pen la-an vet tangho, hor abong ot tansi video kaselam. Lasi to, hor ke lake neli me heno ta pupe detpo, jun atum ke junlo, junje atum ke junjelo. Ale hala le kaprek alamthelo. Hala kaprek apharlo. Seta nangli Karbi Anglong Day ahut hor kenam pu laso a video nangli kaselam nangji akenangsot lang ma? Rat along kapaklang nangji akenangsot lang ma? Nangli laso ahor nam ingtungte te namne det non, mano nangliphan junvek nangji pu nangli, mano nangliphan nangji pu ke. Hala lang abong anam so-ong chet pu abang pute neli hala abang chedondun nang. Athe nangli ta neli ta lang kejunvek nangji ke. Seta hor abang anam so-ong, laso alam pen abang ke rat achatai along kevan abang ke lake asaso chekeng kechetlo. Jo, laso aphuthak ta itum ningjedun nang. Laheihui alam ta ningje nang. Athema non lason hor alam rat achatai along kevan, lake me ma heno ma pu jongsi non ningjedunde pulo tangte mo aphi ta lake komane komane abang ta lake lason a video ta lake vanbompo. Jongsi ilitum ningjedunde, langdunding, ilitum opinion chipidunde pulo tangte. Te monit atum ke lason mati ho. Rat atum ro jolo pulo tangte, lake aphi-ong, klemong-ong, aphi-ong nangbat-ongpo. Lapen jongsi ilitum lake chokche, lason klemri pu kadokave kaningje atum do-olo pulo tangte, hala keklem kedam atum ta cherechet. Lasi ilitum methang jongjong alamthe mate opinion pu ke kachipi ke kenangsot pathe ke lahelo. Lasi ahok ilitum non lahai social media achatai Facebook along kaike amat ke arsikjit arsikjit alam, serious serious alam ke arnivang amat ke itum chingkiver un-e ahok, ili ta kroi. Seta ning kachibithu nangji abang lahelo, kaike amat kangnek kangni lok ta kali. Kangnek kangni lok kachipenang lok la ta kali, ahut pen abang ke ilitum seta akenangsot akenangsot alam aphuthak ilitum ta methang jongjong kamatha alamthe kachipidun ke akenangsot. Lasi lalo neli puji ke, non mo het neli kaningje tanglam an pu ephong nangruithupo, neli a video ta neli pajutthupo, dingthu-olo ne pine. Lasi kiruithu ke lahelo ho, mo het neli pudam ke. Ronbir Hanse akehai, alangli inut banghini pherangke mate media korte atum pensi alangli chepholo apot, kadokave la pherangke abutung kedo-an, la pharo suri kedo-an aphan alangli arsi phrui. Lapen ha saru sarhang atum ilitum aphan birta chala nangkevanpi atum aphan, mek nangpaphrang atum aphan anta alangli arsi pon phrui ra man pipe pu lapuson kaningje abangke, labangke chokche chotpo sapso. Lasi neli Hanse sangho akehai aphan, Ronbir Hanse akehai aphan neli alangli chiruiphit nangji pu neli pupe, cheparemdet nangji pu neli pupe. Seta kopilo ba neli puji pu abangke, neli man pipe thekthe rere pu neli kipudam kadokave aphan arsi phrui abangke neli asap let chetlo, neli ning aklong pen neli kadokave aphan pu phrui abang ingtungte, neli komat pensi kachepho ma, halatum aphansi neli pudam chotpo, mate palidam chotpo pu nang alangli ethe, la ethe ningje dop asonte alam ke jutkok ibon pusi neli matha. Lalo. Lapen la Hanse sangho ajahak alam kejong, dak Bidya Sing Engleng alamthe paklang haihe media atum pu lahai hui kejong alam along abang ta, la along abang ta neli chedonthu. Neli chedondun labangke. Laso alamthe abangke Hanse sangho ta labangke aphi chirui nangne lake. Alangli arjap thipnon. Athe ahok alamsi ningje ke. Karbi Anglong along lapuson a-media atum ta do. Lake neli ta chedon. Seta neli alangli pen kachedonde ke ethe vetlo. Kadokave aphan arsi phrui ke chokche. Kadokave aphan pu phruilo, inut aphan ta ne respect pipe, man pipe pu ningjedetlo pulo tangte lake angton aphansi lake ro phruipo. Lasi ladak abang ethe theni abang asapso nangli chepakeng chetnon. Lahelo neli puji ke. Lapen hala neli highly educated tangho, neli along elan an experience do tangho, jat tangho pu alangli lake methang aphan kachipudam abangke lake lam kethe-o kali, mut lake methang a personality, a methang jongjong kamatha alamlo lake. Neli lamthe en ta chok, en-e ta chok, lake alangli ning hang alamlo. Alangli chipabihek pensi dungtung ma, ma tangte lasonsi alangli dambomji ma lake alangli alamlo. Seta neli kekroi ke lasonlo, monit atum ke ko-an ma chipabihek pen kedo. La-ansi hala pu pen akaprek ahin pen abang la-an sose si man longpo, la-an sose si kanghon longpo. Lahelo. Neli methang aphan ne helo ketheknei, ne he ke la-an kacharli do, nelong la-an an a degree do, lason abang neli jongsi chipudetlo pulo tangte, neli la kachipu pen abangke, hala neli degree, hala neli kethek abang lahai, lason do-an tame lake alon do-edetpo, langme-edetpo, arjume-edetpo. Athema kero pu ahormu ke lake bang nangro longnei mate. O, neli methang chirodet pulo tangte lake bang nang-arjudun tungtelo lake. Komatne nangli thekser, komatne nangli mesen, nangli kethanju mesen, nangli kacharli ta mesen pu, hala bang nangro longlo pulo tangte hala helo kemelo. Lasi emethang pen mo ta lason abangke paphrang nangne. Lahelo neli laso alamthe abang alangli en ta chok, en-e ta chok lake alangli jongjong alamlo. Lalo. Non nangkirui thu long ako dothupo. Karbi content lapen media house atum angbong kachepho alamthe abangke recho aphan abangke patiponri. Matangte mo aphi sita lamki lamphong la jer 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 alamthe abangke recho aphan ke paphopon nangnelo neli ahin pen puji ke. Lapen recho aphan ke konane tovar along chetong palok palak damphri damphro chetong lok ahutsi karjudam pu abang ta lata chekengke chelonle lake. Ha aboha along dam pen, ingidam pame pen, karjudam pame. Hala abangke chokji tahai sitame lamki lamphong abang kali, ason kaprek alam. Kopine det longri arlo alam, khei kesung alam, longri kesung alamthe si karjudam pu abangke labang chokji. Ta ilitum angbong kachihili sai pine alamthe abangke lake recho aphan ke patipon nanglo, lake neli ahin pen pherangke atum aphan kachiningri. Atum aphan pine ning nangpa-oiji aphan le neli kipu kali. Lapen dothulang, la Ronbir Hanse akehai ahem akesar aphan pherangke, inut banghini pherangke atum haladak damphlut pen lamthe karjudam, aphu angpong apasodam, pressure kipidam abangke lake chokchedetlo lake. Laso abang chepakengdet si keme. La komat a-channel atum si laso aphuthak kapaklang ma, halaso channel atum labang, abang la thanpetlo te mesenpo. Lake neli ahin pen choningri, lake thanpet lote mesenpo. Lapen hala kaprek kaprek laso a-channel along laso video endun pen ka-upload dunthu atum sitame lahai abangke thanpet lote mesenpo. Ilitum apirthe do mesen nangji. La kalili kalanglang lapu lam kilam phong pen kedolok abangke chokche. Lapen jongjong ilitum angbong kachetengkheng, personal attack abang lake do-et ani, lason abang avedet nangji. Ilitum angbong kachejong nangji, kachepu nangji abangke det longri arlo akesung alam, longle phelang alam along abang kachejong kenangsot dokok pote haladak kachejong nang. Seta personally abangke itum mesen nangji. Jongjong abangke mesen nangji. Itum khei isi, ok vi isi mati di. Senane hong chetong palok palak seta, netum ta asong kaprek keklem atum aphan sitame tangte alop sodak kopine comment nangklang ho. Amek langno aphan KAT News along theklong paklang pon o. Ajahak atum abang dak comment nangtokdunlo. Hala mo pen MLA Bidya Sing Engleng alamthe apot ke ajahak a-channel along klang pon pusi dak nangtokdunlo. Klang nangnak, neli ta pudak thekthe, ajahak a-channel along abangke klang ke klang pon bon. Lasi laso alam lo, lasi arsi phrui ke chokche pulo mati. Isi asong along ke kadokave ke lake heno laple, lapen me laple. La-an avelo itum ning chibi nangji ke. Komat pensi ili kachepho ma laphan jongvelo te alam ke jutkokpo. La-an alam ke thereji ke avelo. Uthe non ta itum kadokave aphansi pu phrui masi alamthe abangke the-ong-ong lo he. Anke non hala pu pherangke atum abang ta Hanse sangho aphan abangke nangjong phruiri pu-etlo, la pu-et aphi ta ko alanglitum abang ha ahem sorong dam tujui abangke late kosonlo pupo lake. Alanglitum kaningje tangdet alam si ko rui thulemdet ason manthudet lo he. Laso apotsi neli pulo, lason abangke, laso alamthe abang ington nangpo. Labang itum pamep nangpo. Si Hanse sangho abang ta chepabihek pen ningjedet ta henone mati lake. Aman lake aman pen ingbodeji pu alam kali. The neli komat aphansi kejong kangtung ma laphansi neli jong chotlo, kadokave aphan kali pulo tangte lake daksi jutkokpo. Lasi lahelo neli la Karbi content pen media atum angbong kachepho aphuthak neli ahin pen lamthe kachepiji ke la-an vetlo. Lasi dak neli alomso apor inghongpo, dak komatne neli kaningje along pine aning kangsamse, aning ephophe, matangte laso alam ta ningje pon nanglang, pu pon nanglang, pu kopine dolang jongsi dolang pulo tangte neli inghong chotpo. Anparke neli laso aphuthak dak mane nangkarjudun atum, nangpaklangdun atum do pulo tangte neli ningje thupo. Paklang ke paklanglo seta ingsaisedet pu aphan, oh. Kangsai pu alam lo. MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsaisedet pu alam lo, si la kangsai abangke hala abangke aphar kaprek lo don atum. Lake non Karbi content pen media atum angbong kachepho along ke hala MLA aphan kangsai kangsaise ke lake latum angbong along ke vanlo. Hanse sangho ta kangsai abang kali, lapen media atum ta lata kangsaiji atum kali, don marli atum lake chini nangji. Media atum arpu ke lake ilitum det longri arlo kopi koson alam si keklang ma, halaso alam abang rat athengno van nangpo, hala helo. Media mate pherangke atum asai mate arpu ke lahelo. Alanglitum ke me heno ta kaningjeji, lapuson akenang ta ave ahokpet ke paklang nangpo, kopisi kacheman ma la paklang nangpo lahelo. Lasi hala ingsaisedet pu abang, MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsaisedet pu alamthe ke lake ilitum kadokave along, neli along ta arpu dolo, ilitum kadokave along si lake arpu dolo, hamphang isi along. Ahoklo ha recho pen kechenglok, Deuri pherangke rong asar pen kechenglok, ilitum rong aso chadi atum along ananta laso arpu dolo. Are ilitum hamphang along mek langno, no langno dokok aphi ta ilitum ingsai thekthedet pulo tangte lake ilitum ahamphang si lake kechokchelo. We have failed as a society. Neli inut vet le chokche kali, nangli inut vet le chokche kali, lake ilitum ahamphang si chokchelo lake. Athe mek langno, no langno dokok ta ilitum langphrong asonsi lake mandetlo. Ahamphang isi si chokchelo lake. Lason pulo tangte, mo non aphi ta lason akeheno ke lake dobompo, klangbompo pu ason mandetpo lake. Athe ingsaisedetlo ke. Hala MLA abang ta katherak thekji kali si non abang ke hongbar si konatne hithi borwa bethe betha si lapusi arteng dirlo, hala le apar kaprek lo mo along kaprek chethan thu na. Athe dak abang ke pini ke lake Karbi content lapen media atum angbong kachepho alam apot lasi la ansi neli ningje chotlo. Pen non kaprek lamthe abang. Reporter arleng kethe ahem dam haihe sita Hanse sa ahem damphlut hai laso alam kebi kethe pujat lo ma. Ajahak a reporter atum MLA ahem abang ke dam haihe sita hala Hanse sangho ahem abang dam haidet pu abang kalanglo lata. Nangli karjulo ke ahokpet lo. Pu meme lo jo, non abang ke jong meme lo. Hanse sangho ahem abang atum pale hai pulo tangte MLA ahem abang pulo dam hedet ke. Abang arju meme lo jo. Ahok alam lo ke. Kopi pulo lason ke. Alam kolo abangsi alam kethe la. Mek langno no langno alam ke abangsi alam kethe ma, ma tangte dak ilitum angbong. Lake mek langno ta kali, no langno ta kali, itum angbong lamthe kachepho abangsi kethe ma. Ahok alam lo nangli karju lake, neli chedondunlo. Lake media atum aphansi lake arjulo neli ahin pen ta kopilo, kopi pulo lason ke. Kacharli kave atum aphan ke respect kipiji alam si ave. Lahai kertang lo, lahai ke ningje nanglo. Man kachipi chipipe ke lake degree doma ave ma, lo kacharli doma ave ma pu lahai pen le man ke kachipi kachipipe lahai alam ke cherapre lake. Man kachipi kachipipe ke lake methang jongjong alam lo lake. Bang aphan man pitheklo te ta man longpo. Lahai lo. Pen man ke chipi nangpo dokave aphan ta lake. Ta charli pen cherapre lo. Media atum tangka longlo te Dipjoy titi pu alam ahok ma. Lason ke lake do tahai po seta pen pulo mati di, patip phrui ke chokchelo. Ajahak a media atum, isi hini a media atum ke tangka long pen nane dojoi dipjoi tahai po lake dolo, dolo ma dopo lake. Seta la, mo na pulo lake lason do apotsi la kadokave media aphan pu phrui ke chokche pulo mati. Lahelo kaita chere nang abang ke pu phrui ke chokchelo. Komat ma ke chokche ke lele hala itum jongdam vet thek nangpo. Pu phrui ke chokchelo. Lahelo neli pu ke. Media atum ke kangsai nangji atum kali pu ke ahok lo, athon kero alam lo seta inut bak media ke paklangdun nangji apot seta. Media atum paklangdundedet pu alam si pulo, pen ajahak atum ke isi hini media along klang pulo. Lasonsi alanglitum dak comment along nang-arjudunlo. Si pulo, kapaklangkle atum ta dolo, lapen kapaklang atum ta do pusi pulo, lasi daksi pulo. Hala kapaklangkle atum an ke lake chokche lele pu ilitum kejongji, ilitum along ajakong do mate a-right dolo ilitum along. Hala laso mek langno no langno alam ke ahut kapaklangkle a media apherangke atum kopi apot nanglitum doklip dojoi ke. Laso aphuthak pi apotlo nangtum rat achatai along nangtum paklangkledet ke. Neli kadokave rat achatai along paklang nangji pu abang ke langmechit an het dip nangji ahokpet ke. Lasi ala aja, non ta lit che alam cherap lok lilo jo. A video kelonglo pu amat ape ri tangte ta ilitum upload varet Facebook along paklang ret lata itum chere nangji lata chokche. La media atum la paklangkle atum ke lake chokchedetlo pu neli laso alam patangvetpo. Kapaklangdunde a media atum ke lake chokchedetlo, kopine alanglitum kachingki kekroi, kopine dolo ta chokchedetlo. Tame non cherap thu loklo. La a video ta ilitum Facebook ke lake rat achatai lo, ma kaprek kaprek social media achatai an ta lake rat achatai lo. Halahei hui along ke a photo le punon, a video le punon ilitum langmechit ansi ilitum paklang nangji. Athe social media along ke non akai ke osomar atum anta dak langbom, langpik, adon adon hem osomar atum ta non along ke phone ke lake chechini arlo, ot krai lo. Osomar atum anta la ave te anchuchi pu ana ana lang adeng ta dur si lahai si reels pine si ingdoi pu lasonsi langji. Lasi Lahai chere nang, emethang aphan chematha chot, ma kangnek ahan mi salami chot abang lo ke chokche lason mo aphi ilitum la abang ta chere nangpo. MLA pen ka-viral arloso jail si do. Lahai ke dam non neli ningjejelo, la pini alam abang patipte tena, mo along kaprek chingki thu nang laso alam abang ke. Man kachipi ke nang nephan man nangpivek tu pu ke pu oret un-e. Bang jongsi. Kardom ke neli kadokave aphan ta kardom pajirlo. Kardom nangpidun atum an aphan. Pen kelang atum an aphan. Comment abang thak dam-etlo jo. Non dak keklang ansi neli ningje thupo. Hanse asangho jongsi diya chohanghe te nikep angbong media klemkle pu alam pi puji. La abang ke media atum nikep an klemkle pu abang ke alangtum jongjung alam lo, ilitum lake pudun un-elo lake jongjung pulo mati di, alanglitum personal opinion lo lake, klemji klemkle alangtum alam lo, muthe neli pu abang ke, ilitum angbong ajahak adim abang ke, mo neli pulo, ethebet alam lo, chipu phru ke chokche. Chipu phru apot abang asapso ilitum neli lepchetlo pu, chipu ke lake bihek he, ta anvelo neli pu ke. Town planning lang-ik duntha, sai duntha, along pen along construction work order pipedet titi without any proper planning, drainage. Oh. Lake construction mate town planning aphuthak lo, chokji ke hai, ilitum Chari Teron, ilitum labang ke mo along kaprek chingki thu na. Mo arni kaprek ta MLA lapuson choklemdet, choklem thudet pulote kosonlo. Laso alam lo, Terang asangho ke hai, neli ahin pen mo dak putanglo. Ilitum ahamphang jongsi lapuson mek langno, no langno ahut ta doklip, ingsai dun thekthedet pulo tangte lake mo non aphi ta lason ke lake klangpo. MLA det detlo lake. Anu kaprek kaprek atum ta lason ke klangdetpo. Ilitum khang thek nangpo, lasi neli pulo. Lake neli inutvet le chokche kali, nangli inutvet le chokche kali, ilitum akhei pen amat, itum ahamphang pen amatsi lake chokchedetlo lake. Si neli pulo, we have failed as a society. Ilitum ahamphang pen amatsi lake chokchedetlo. Komatne media aphan jongbong, komatne Ingti, komatne Abe Teron aphan jongbong kalilo. Itum ahamphang pen amatsi lake chokchedetlo. Lapen jasemet ke lake hala song isivet keklem atum abang lake chokche thupik anlo lake. Song isivet keklem atum ke amethang atum song along ta latum chingsai thekthedetlo ke. Lake chokche thepiklo lake. Lapen non ta chipu nangkokpo. Mek langno, no langno aphuthak pulo tangte ilitum dak a customary court ke dolo. A customary court ta non anta cheng pame melang. Seta laso aphuthak arnisi le arnisi ilitum dak customary court along case pidamsi laso aphuthak abang ke chingsai ke chingsai nangkokpo. Council along dak kangsai abang mate judge kepek kadokave lahai ke dolo. Seta aron non amat ke thirklong abang ke theklongledetlang. Judge appointment kosonsi ke appointment ma, lapen komatsi judge aphan pasun un ma, un-e ma pu lahai aron do-o he. Si halahei hui abang non mane thir thelang neli theklong ke. Si judge aphan ta mate kangsai abang aphan jongsi, kangsai abangphu aphan jongsi anghoi pathirthe, Supreme Court a judge tangho, High Court a judge tangho pu atum ason anghoi pathirthe pulo tangte lake sorkar abi do nangkokpo. Athema sorkar alam arjuji pulo tangte alang kangsai abangphu anghoi si linglang thutangpo ke. To lason akesung do do he. Si lahai hui lamthe dolang. Si non amat abang ke kopine dak customary court along aron thirklong ansi ilitum ta ahokpet kangsai longpo pu ning the doji he. Ta non abang ke inghong nangkokpo. Laso aphuthak abang ilitum khei pu amen pen isi ahamphang pu amen pen kachingvai ke kenangsotlo. Non laso MLA aphuthak la pisi klem nangma pu abang hala mo arni kaprek chingki thu na. Neli chuningrilo non jasemet pet, dak non comments along nangkarjudun nangji abangke non laso kachepho alam la Hanse sangho pen media atum angbong kachepho alamthe le jasemet atum nangkarjudun pa-onglo. Ahin kaprek ason kaprek alam nang-arjulo te lasi damthu retpo. Out of topic mate ahin kaprek damjuipo. Karbi Recho ta dolo sita latum ta dojoi poisa cho-endetlo bon latum ta. Karbi Recho aphuthak abangke rat achatai along kachingki ko-an tong chekeng ne chekeng ke ne seta ahoklo. Kangsai nangji adimlo. Alanglitum kopi koson alam pen ole non ta ingsai thektherek laso aphuthak kelangdun pame abangke kenangsotlo. Chok ilitum laso alamthe ke lam ke aban pupe, hanso akreng pupe apot, laso alam ke non mat kethuvok kalilang apot, laso alam ithe ilitum ponthubom nang. Media atum press meet kedo ahut APHLC atum loksi comments nangkepidun pu APHLC atum aphan sorsa hoi hoi kenangsot ma sar thantha. APHLC atum mi comment kepidun pine pu abang neli ason abang theklonglelang seta lason dokok pulo tangte lake song ahin pen ke laso aphuthak ke pini arni ta chejok unte lang. Neli non dak nanglitum pen kachingki ta neli isi asong along arpu kedo abangphu pen le neli kaningje kali, neli arpu pen le kaningje kali. Neli ta laso alongri si do, laso akhei daksi mang thek. Ok vi isivet, si dak kachepho alam kedokok apotsi neli jongjong seta lamthe chepidun nangji pusi neli kevang. Lasi dak ke jok ta lake song alam pen ke la pacherap nangne, song alam pen kapacheraplo pulo tangte lake mo ke phe-e ajo phak aphek kelip ason mandetpo, lake ilitum chedong sarkanpo, mo ke itum alam si lake mep mede aphi-ong, alam abang si lake the-ong ongpo lake. Non ta neli kevang ke lake alamthe pangsam nang, pejut nang pusi neli kevang. Lasi labang ke itum pupu charju thek seroi asonte lake mesenpo. Diphu town pi pusi tervaret ma, to labang ta mo ason along kaprek chingki nang ke hai. I don't give a damn pu alamthe kedingje nangji apotlo, Hanse sangho lapen BSC Engleng aphuthak ke pini a meme funny video si selam irong, jui irong, lasi lake itum pen amat ta kechokche thedunglo. Ashok Terang sangho, nangli lamthe kalang chekenglo. Non mek langno, no langno aphuthak abang ke ingnek idet, jui idet abang ke plan ke me-o kalilo, itum ahokpet ke arsikjit si ningje nangji apotlo, lason kachoklem abang ke neli jongjong ta kroikre lapen hamphang isi pen ta kroikredet nangji pu lasonsi pini arsikjit si tok nangji he, ahokpet ke lake kachepenang kejui alam ke kali apot, lake nangli ningje alam neli chedondunlo. Apotsi nangli non kerar chatai vang-o-edetlo sir. Hemsing Ingti. Labang neli, lake neli jongjong alamlo seta, asapso ningjedetpo. Neli non lom okpran ke keme-o an kali. Neli mut lapen neli ingthin la gallbladder, liver laheihui akeso do. Neli cholom ke chungkrengpik anlo. Non lomsi asapso pu kacheleng thulo. Kecho kejun neli chelangchetlo. Amatsi neli la-an bar dun-o un-e. Pen neli prapjin pen dak neli la neli mut along arlong kedokok apot labang surgery neli prapjin pen klempo lapen neli liver keso abang ke apor apor pen aphrang ICU lerok pen abang ke laso aphi ke sap sap chipurver ke neli doverlo. Si kecho kejun siksak olo, epok arlo kangjirje, laso kahojomje buku kangjirje pen neli kasiksak do-olo, laso apotsi neli la-an bar-o longledetlo. ta thangthe, neli bar thui. Ajirding hoilo jo. Non abangke kaprek kaprek alamthe si vangrelo, neli munda pubomlo lan, laso Karbi content pen pherangke atum angbong, alanglitum angbong kachetonte, kachepho alam ke aphuthak le nang-arjudun pusi pulo, kaprek kaprek si vangrelo, amatsi jongsi avelo pulote neli ingtonkokpo. Monit atum chethekdopiklo pulote thek chekongpik nangji ma la. Monit atum kethekdopik pulote thek chekongpik nangji ma la ho pu ta nangkarju atum do. O, lake mena neli pulo lake jongjong alam lo. Neli along tangka do pen neli plangpik pu cheparo coverage ta lake neli jongjong alam lo. Seta lake monit atum aning nangdok-o-edetpo, aning nangsam-o-edetpo. Lapen neli thekpik pule neli chipu-odet seta lake monit atum aning nangdok-o-edetpo, lasi pulo humility pusi pulo, lapen chepabihek pen kedo ke lake akenangsot lo. Non ta chethan leroklo, Zubeen Garg aphan Assam angkangpi along, amelang alanglitum khei isi atum pi apotsi aning chedokretlo. Aning chedokret ke lake lun lun thekpik pu apotdet kali lake. Lun kelun pen anpar seta alangli keduk kelak, lapen thekthe rere atum pen sitame alangli dorappet ta dodo, chorappet ta dodo. Konatne tovar akung ta ingidun bor pen lason ta alangli pachetongdun ta do, lasi amethang aphan thekser, reset, lapen star pu chemathathe pin pen kadokave pen chingbarkri kedodun thek apotsi Zubeen aphan ta lapu-an ke kachinghonlo. Lake jok ta lake kenangsot lo. Lasi ilitum akhei pen le cheraplo kali pusita, Zubeen aphan sitame jongjong ke neli ta laso a-ot apot abangke neli ta ning dok. Sonni lo he neli Zubeen aphan ning kedok dam athe abangke, ethe abangke amonit abang thek reset pusita alangli bihek chepabihek pensi kedo ethe lo, lapen theni alamthe abangke lalo. Sorkar atum jongsi adet aphan lapen akhei aphan kapanahokji asai klemrong pulo tangte halaso adim along ke pherere pin pen jonghai. Lason ni alam. Lason ni alam chechar si neli ta jasemet ke ning dok. Ha, ason kaprek kaprek apot abangke dolo, la abang neli pon dolo ta sonni abangke lake kalanglo. Kedia Chauhan he te nikep. Munna Chauhan, Munna Chauhan alamthe abangke lake council asor si thak nangpo. Kadokave aphan khei isi aphan nangpuphrui, nangtonphrui ta non anta tharli dam ta thekthe, thang ta thekthe. Doklip. Labangke mo ake-ongpi pen ke mo chingki nang.